ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯆꯟꯗꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯤꯂꯥ ꯗꯦꯁꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯕꯤꯔꯕꯗ꯭ꯔ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯟꯗꯨꯔꯦꯈꯥ ꯀꯧꯏ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯗ꯭ꯔ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯟꯗꯨꯔꯦꯈꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥ 3 ꯂꯣꯝ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯤꯔꯕꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ 2 ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯣꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯤꯔꯕꯗ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯁꯃꯤꯂꯥ ꯕꯣꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯃꯤꯂꯥꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯨꯔꯦꯈꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯃꯤꯂꯥ ꯕꯣꯟꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯁꯃꯤꯂꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯣꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯃꯤꯂꯥꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯂꯥ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯨꯔꯦꯈꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯟꯗꯨꯔꯦꯈꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯟꯗꯨꯔꯦꯈꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯁꯃꯤꯂꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯕꯣꯟꯁꯤꯗ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ, ꯃꯤꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯃꯤꯂꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯖꯁꯤꯅꯨ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯃꯤꯂꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯃꯤꯂꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯃꯤꯂꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯍꯤꯡ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯟ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯃꯤꯂꯥ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯩꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫
Hingsabi Shamila asaubaga loinana Maharani gi sakpam lauduna langidamak thorakli. Asomdana laibak ani gi ningthau ani du lan ngambagi harauduna ningthau konungda changlakli. Konung manunggi hi yai pumnamak khomjanba horakli. Matam adumaktada Hingsabi Shamila yaurakli. Maigai mari maktagi Hingsabigi saktina lanmi tengol mari thokna question lakli. Lanmi singi kholauda ningthau ani duga loinaba lanmi punamak punga ngakri. Tafam khangdana leptuna leiki. Makota paipa khulai sing taki. Samilana laurakhi. Iningthau Birbhadrana joy oire. Iningthau gi lanmi punamak mafam asida leptuna leiriba ningthau aniga konana senapati punamak phajelu. Waiji tabada chelu raba ningthau Birbhadra ki lanmi punamak laktuna ningthau aniga loinana makhoigi lusingba senapati sing phajankre. Samila Hingsabina amuk hairakhi. Ningthau anisi punchelu aduga makhoigi lusingba senapati sing punamak nakhoina haluro. Ningthau anigi lanmi singdudi thadokro. Makhoidi mapugi yathing inbadani aduna mayumyamda halankro. Senapati singdu lanmi singduna halaba matungda ningthau anidu umangda makut punduna purakhi. Umang yaurabada Samilana lanmisa ningthau anisi mafam asida punduna thamu. Ehak makhoibu lanbi gadaba mi kaurukhigi hairam laga umang manungda changkhiduna Maharani Indurekhabu kaurakhi. Indurekha Maharani masa apikpadu puarga Samilagi mangda lepki. Samilana Maharani ibemabu khurumki. Maharani ibema kuta thanglen paibiduna ining thaugilaman khombiu. Indurekha makuta thangsang ama paiduna ningthau anibo manga kaktuna hatkhi. Maharani na lanmi sing thaduna mantri bu kahonki. Mantri da machani pa angang asina saudri ba phawba laibak ngau haina sinakhi. Aduga umang asigi mayaida phajaraba sangai ama Jobraj na leinaba saw haiki. Jobraj ki seba gi damak sebaroi sing tharaknaba amadi sana thangnaba punamak nungtigi tharaknaba su khanganki. Asomna mandrina Maharani na hairakpa punamak pangthoklammi. Hingsabi Shamilada yengladuna Maharani na hairakhi. Ima nahakti punamaki mamani nahaki nafamda nasana karigumba amatang nijaki. Aina hairibasi yabidaba tawbiganu. Aihakti hauji hinglubagi karisu kanadre. Aduna aina poksaba isa asi ngasidagi ima nahaki nasa oibihoro. Apapata punamak nafamda sinajaram labani. Angang adu phaina pamlaga imagi bungonung sipa. Ima na ngasi isagi nasak munna yengjaduna pungmen paumenaram lagi. Isadi naraibak pharabani. Laibak thibi nama na poksarabasu laiga manarabi nama phangjaragani. Namagi yathang bungang na satpa ngamjauko. Namagi sebada awaba haibadu lairakanu. Hayeng nang na sauraga laibak ngakpa matamda asan sanda khairakanu. Atonba singbu luna sana tawbiro. Nangbu pokpa laining thaugi minglen lauduna imana nangbu birsian haina mingthon piram labani. Aduga imagi bungo nangbu yoksabi namagi maming lauduna Samilagi birsian haina punamang na khangna horasino. Masabu muna yenglaga khajai animak han-hana chuplaga mamita pina ira sieladuna masabu Samilada sinaki. Hingsabi Samila Maharani gi matau adu uraga mapung phaba ngamdana hingna kabladuna hairakhi. Maharani ibema di leibaki mamani. Mamana masada piba thaudangbu nanaina karamna hingtokani. Handaki mapoksu hingsabi oina poklure. Nahangna piba thauda asibu aina kaihanba darabadi mapok khudingda asidagi hena hantaba mapok oina poksaki singnabiganu Maharani ibema. Makhoi animak makhon thokna hingna kapminaraba matung Maharani masaba amuktang singna yenglamlaga Samila bongi manakta cheliba turenda songthaduna mapuroibegi matung inki. Hingsabi Samilana Maharani Indurekha ki saktam lauduna angang adu chaunaba konungdagi tharakpa yoksabi singaloinana kana seksena senaduna yokhi. Matam asimaktada Chandanpur kauba laibakta Chandrasen kauba ningthau ama palami.
Maharani na Chandravati kawi. Makhoi ani mamitta masa udi. Maram aduna Shiva Mahadeva bu ningjai. Nongma Chandravati gi mamangda Shiva Mahadeva lengbirakduna takpirakhi. Maharani nabungo ga loinana Mahadeva aibu ningjabase matam kuirakle. Aduna nakhoina ningjaba thungjaro. Nasa ibe mama phangjaro haina kripa pibirame. Maharani mikap hek tholakpaga tumthaba tawdana nonganbaga masa sengdokjarga ningthaugi mafamda mangi wafam punamak tamjakhi. Ningthaugi pungning yamna nungaikhi. Chai pharakpada macha nupi ama phangjakhi. Adubu angang asi ayuk nungthildana mi oi numidangdana sagon oli. Angang nupi macha asigi maming Chandralekha haina kawi. Chandanpurgi Rajkumari Chandralekha masak matau phajabda magumba yaudi. Ayengbasingi pungning huna ningthijai ngangthorakpa tare khoithomle mahaki masada awatpa amata leiti. Asumna magi phajabagi pauna leibak khudingmakta sandukhibana leibak punamak pumnin nginki. Chandanpurgi Rajkumarigi phajabagi pau tabasingna makhoi masen onsenaduna hainaki. Hera mana phajabana aigi nupidagi kari hengani. Ningthaugi masa oibaduda seningba set iningba in tawbaduda phajabu oina ubu oigani. Amana amu hairei itao madu phana oidunasu isan nupidagidi mana adum helani. Itaugi isandi manaton isyauk sawi manasu ifan phali. Hera itao adudi khara himandra. Makhoi masen yenaduna khanage tawi aduda aman hairei. Itao na udriba adugi damak karigi yetnaribano. Aidi auba itaugi nupina mana phalabasu manaton chawrabasu phajabi heli hainingi. Hera itaugi isan nupina kari heladuna makhoi masen yenaduna saunai. Asuk phajaraba magi phajabana laibak khudingmakta ngangnariba Chandanpurgi Rajkumarigi asoiba hairagadi nungthilgi matamdana mi oiraga numidangdana sagon onba sini. Masigidama ningthau Maharani anina awaba polum pudana matam punamakta Shiva Mahadeva bu ningsaduna leikhi. Asumna nongma haukhibana Rajkumari asi chawba mapung pharakle. Mana ahingda sagon onba aduga ayuk nungthildana mi oibasi mi singna khangnaramdabani adubu haujikti Rajkumarina chawrakpadagi khangnaba mi yauraktuna asum sandokhibana laibak asigi praja singna lona tumina ngangnabadagi laibak sin thungna khangnarakhi. Laibak ki ningthau macha singna yengnaba laknakhi. Makhoina ayuk nungthilda mi oiringai matamda Rajkumari bu ujaba phangi. Asumna su sonai onthona phajakreda karamba lairembina saigon tawdana pokribano. Magi phajaba saktam asi ujaba phangjabasi aikhoi asi kayada laibak phariba. Yengu khudingmakta awatpa haibadu leiti. Phajaba punamakdagi hena phajabini. Mahak leibana Chandanpurgi prajasing asi nungaina panba oibatai. Mahak asi matau karamna phangadagi phangjarabadi pokpagi mahi yanba haibadu oirani. Mahakpu irai laina phangbadi oiraroi. Chandanpurgi ningthau asisu matik mathauna leiba kukan panganba ningthau relni. Asumna khanduna arapa ningthau macha pumnamak maraibakta hannaki. Maraibak yaurabada Rajkumarigi phajaba punamak tamnaraduna leinaki. Aduga amanasu asumnasu hainaki. Aduk phajakrabi mana numidang sagon oli hairibasina karam tawriba. Sagol aduna karaida thamliba. Mabu laururagana karamna leikadoriba. Wakal mon khanduna leinaki. Adubu magi phajabagi saktamdi ningthau machasingi thamoida mami taduna leiki. Kauba yadraba magi phajabagi saban mortiduna ningthau machasingi thamoida langtaknaba hengalanki. Makhoina makhoigi mababung ningthau singda pau tamduna Chandanpurgi sagol asi laubiu haiki. Ningthau singduna machasingda hanki. Karamba sagol no, kari masul no, karaida thambano. Ningthau machasingna khumki. Babung Maharaj sagon masak urakti ujarakpa haibabu ayuk nungthilda mi oiba Chandanpurgi Rajkumari adubudi ujarai. Numidangda sagol oibadudi ujarakti. Ningthau singna hairakhi. Wafam asi yamna luri.
ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯟꯗꯟꯄꯨꯔ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯐꯪꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫